Ya lagi mancing enak-enak tuh, mancing betok galak kuat pakai buaya. dilihatin sama ginian. Itu Gua mah ampun, gua mah udah ngeri banget ini, gua kata kali batu. ini mancing buaya atau mancing apa ini? Yang mending lu diem kayak batu gitu bang. Lu gerak hilang soalnya. Nah gede banget, kalau misalkan gue hilang tolong kirimin Basarnas ya, gue ngeri banget dicaplok ini. Bener lagi anak-anak mancing ini betok. Tapi memudahkan Basarnas. Ada jejak terakhir gitu loh. Oh. Kejadiannya di mana, kronologinya bakal seperti apa karena udah direkam. Pinter nih.